Hello, aji bi apni khan sob ke welcome kuri ase de etu video te. Aji toh hoile ami bosti la kam te ja ase. Etu bosti toh yate ami khan la church la rasta etu dolai kuri ase. Etu karne tate ja ase. Aji toh 3 din wala ena ja ase. Kunba toh hoile 5, 6 days ena ja ase. Hoile bi ami toh 3 din wala ja ase. Etu kina kam kuri ase, olop apni khan sob ke dikhai dibo, etu karne sai thakibi. Sa, sob manu ahi jaise. Apni khan toh advance ase toh. Hello. Etu drainage toh pura khatam kuri dise. Etu para, etu church tak ase, church tak. Tohle, sabi. Manu khan ahi na kam kura shuru hoi jaise. Are apni khan toh eman advance ahi na kam shuru hoi jaise toh. Aha ha. Late hoise de, biya napabi de. Sabi. Enia para balu, cement, etu chipping, etu khan sob milai kena etu dolai kura ase. Etu chairman ase, tai la under para etu khan sob kura ase. Tai gaonbura, head gaonbura. Tai hoina, tai khan la under te etu khan sob kura ase. Sabi? Apni duijon toh cement in charge ase? Acha. Hoi. Hath ekta para nahi utha lo. Etu cement bosta duita toh uthai de de, tai ekla. Ek bar para duita toh uthai de. Etu enia hoina ja ase. Etu 3 din la, etu 3 din enia kurise. 3 din la kam toh etu tak pahunchi ase. Aji toh last hobo nishina ase. Aji toh yate para shuru kuribo. Enia hoina etu tak pahunchi bole ase. Toh sai thakibi. Etu seven na shina ore. Etia toh final hoise. Last. Aji la kam toh kiman tak kurise dikhai dibo. Sabi aji toh yate para shuru kura toh utu tak ponchise. Toile saman khan komti hoise etu karne ni chari dia la ase, nohoile saman khan thakise hoile complete kuri dibole la. Utu gari rasta main rasta toh ponchai dibole la. To etia toh kam khotom hoi jaise aru ena hoina wapas ahi jaise. To saman khan olop baki ase hoile bi saman khan komti hoi jaise, khotom hoi jaise, etu karne etu kam toh ni khotom nohoi kena ni ahi jaise. To apni khan sob sai dia karne bishi thanks, aro next video te log kuri lobo de. Bye bye.